שלום עליכם, איך הייס יצחק קולקאווסקי, איך בין א חסידישע איד, אויך א ראביי, א רב, איך וואוין אין אפסטעיט ניו יארק, און מיין זייער גוטער חבר, מיין זייער גוטער חבר ר' יצחק הילדעבערטא אזיז פון בראזיל וואס וואוינט יעצט אין די הייליגע שטאט ירושלים האט געבעטן איך זאל מאכן דער קורצע קליפ פאר זיין שוועסטער, זיין חשוב'ע שוועסטער, וואס וואס לערנט דאך אין א קאלעדזש, וואס לערנט דאך אין א קאלעדזש אין בראזיל, און געוואלט לערנען זאכן וועגן די חסידישע אידן, און זי האט געוואלט איך זאל מאכן די קליפ אויף אידיש און שפעטער מען קען מאכן אונטערטיטלס אויף ענגליש און אויף פארטוגעז פאר די מענטשן צו הערן די זאך. זי האט געפרעגט צוויי קשיות, צוויי שאלות, צוויי פראגעס, אז די ערשטע פראגע, די ערשטע שאלה איז, פארוואס די חסידישע אידן האבן אסאך קינדער, מען זעט איך האב אויך אסאך קינדער ברוך השם, פארוואס די חסידישע אידן האבן אסאך קינדער, און די צווייטע און די צווייטע קשיא איז געווען, פארוואס די חסידישע אידן, ווען הייבט מען אן צו גיין צו די ארבעט ביים ביים חסידישע אידן? קודם איך געוואלט דערציילן א מעשה, איך געהערט א מעשה וואס איז געווען א ארטאדאקסישע אידישע פרוי, אן אמעריקאנער פרוי וואס האט געמופט קיין ארץ ישראל, און זי האט נישט געקענט אזוי גוט די שפראך וואס זיי רופן אן עברית, און זי האט געקענט אביסל אבער נישט, זי האט נישט געקענט אזוי גוט, זי האט גערופן איינער א מענטש אן עקסטערמינעיטאר, און זי האט אנגערופן אים ווייל זי האט געהאט וואנצן, קאקראוטשעס, אויף די די מרפסת, די מרפסת מיינט די פארטש, ביים זי, און זי האט געוואלט די עקסטערמינעיטאר זאל קומען הרג'נען די קאקראוטשעס, אויף עברית מען רופט אן קאקראוטשעס חרקים, און זי האט נישט געקענט יענע ווארט, זי האט אנגערופן די עקסטערמינעיטאר זי האט געזאגט אה סליחה יש לי חרדים במרפסת שלי און די עקסטערמינעיטאר איז ארץ ישראל'דיגע איד געזאגט מה אתה רוצה ממני זי האט געזאגט זי האט חרדים אויף די פארטש וואס מיינט חרדים? חרדים מיינט ערליכע אידן אדער חסידישע אידן, ליטווישע אידן, ערליכע אידן, ספרדישע אידן, יעקישע אידן, ערליכע אידן, מען רופט אן חרדים, עס קומט פון וואס שטייט דאך אין די נביא, החרדים אל דבר השם, אז מענטשן וואס האבן שרעק פון די ווערטער פון באשעפער, דאס אזוי רופן מען אן חרדים, חרדישע אידן, און די זאך איז, סאו ער האט געזאגט, די עקסטערמינעיטאר האט געזאגט אויף עברית, מה אתה רוצה ממני? וואס ווילסטו פון מיך? און זי האט געזאגט, אני רוצה שאתה בא ולהרוג אותם! זי האט געזאגט אז זי האט געוואלט אז ער זאל קומען הרג'נען זיי. האט געזאגט, להרוג אותם? מה פתאום? גם אני לא אוהב אותם, אבל איך להרוג אותם? ער האט געזאגט, איך האב אויך נישט ליב פון זיי, אבער איך קען נישט קומען הרג'נען זיי. און זי האט געזאגט, אבל יש להם הרבה ילדים, אבער זיי האבן אסאך קינדער. זי האט גערעדט פון די חרקים נישט די חרדים, זי האט נישט געוואוסט. עניוועי. מען פרעגט דאך פארוואס פארוואס די היימישע אידן, חרדישע אידן, חסידישע אידן, אלע היימישע אידן האבן אסאך קינדער, דאס איז די שאלה. סאו די ענטפער איז זייער זייער גרינג אז let him have it, let him play with it for a second. די ענטפער איז זייער זייער א גרינגע זאך, ווייל ס'דא אסאך ליגענערס און האלב ליגענערס וועגן דעם זאך. די ענטפער איז פארוואס האבן זיי אזוי סאך קינדער, אזוי ווי אנדערע רעליגיעס אויך. די קאטולישע, די ערליכע פרומע קאטולישע פלעגט אויך האבן אסאך קינדער, די מארמאנס פלעגט אויך האבן אסאך קינדער, די עוואנגעלישע קריסטען האבן אויך אסאך קינדער, די מוסלעמיי האבן אויך אסאך קינדער, אלע פרומע מענטשן פון אלע רעליגיעס פלעגן האבן אסאך קינדער, און פארוואס? ווייל מיר האבן אזעלכע הייליגע געשריפט, אונזערע הייליגע תורה איז די אנהייב פון פאר די קריסטען אויך זייער, זיי רופן עס די אלטע די אלטע ברית און זיי זיי האבן א נייע ברית אבער ביי אונז מיר האבן נאר איינס וואס שטייט אין די הייליגע תורה און די נביאים כתובים וואס מען רופט אין די תנך, דאס איז אונזערע הייליגע שריפט, פליז קליר די טעיבל גייס, וואט אר יו דואינג? און און ס'איז נישט אלט, ס'איז ניי, ס'איז נישט קיין אלטע זאך, ס'איז ניי, ס'איז ס'איז די זעלבע זאך, חדשים בכל יום יהיו חדשים בעיניך, יעדן טאג דארף זיין ניי, ס'איז נישט ניי, ס'איז נישט אלט, ס'איז די זעלבע וואס איז אלעמאל געווען. און עס שטייט דארט ס'איז דא תריג מצוות, ס'איז דא 613 מצוות, געזעצן, די ערשטע מצוה איז פריה ורביה, דאס איז א מצוה וואס איז געגעבן פאר אדם הראשון, פאר די ערשטע מענטש, נישט נאר פאר די אידישע פאלק, אבער פאר יעדער איינער, אז וואס מיינט פריה ורביה? דאס מיינט אז מען דארף אויפוואקסן אזוי ווי פרוכט, האבן אסאך קינדער. ס'דא א מצוה, ס'דא פארשידענע מצוות, ס'דא מצוות וואס זענען א חיוב און ס'דא מצוות וואס מקיים זיין א מצוה. מען פלעגט זאגן אז די חיוב אז יעדער איד דארף האבן על כל הפחות איין טאכטער און איין זון, אבער ס'דא אויך וואס פלעגן זאגן אז מען דארף האבן צוויי טעכטער און צוויי זין, אבער באמת זאגט מען אז מען דארף האבן איין טאכטער איין זון און נאכדעם ס'איז א מצוה צו האבן מער קינדער אבער די חיוב איז איין טאכטער איין זון, סאו למשל טאמער א מענטש האט האט פינף זין און האט נישט נאך נישט א טאכטער דארף מען פרובירן ביז מען האט א טאכטער, אויב מען האט פינף טעכטער מען דארף פרובירן ביז מען האט א זון, אדער ביז ס'איז נישט מעגליך, ליידער ס'איז דא לא עלינו אסאך מענטשן וואס קענען נישט האבן קינדער אדער קענען נישט האבן אסאך קינדער, ס'איז דא פארשידענע זאכן, אבער דאס איז די סיבה פארוואס מען האט אסאך קינדער ווייל ס'שטייט דאך ס'איז א מצוה צו האבן קינדער, ס'איז א חיוב צו האבן על כל הפחות איין זון איין טאכטער, אבער די מער וואס מען האט ס'איז א מצוה, דאס איז איין זאך, ס'איז דא מענטשן וואס זאגן אויך אז ס'איז וועגן אז מען פארלירט אזויפיל אין די צווייטע וועלטס קריג, די דייטשן, וואס איז וואס איז אמת, אבער דאס איז נישט די סיבה פארוואס מען האט אסאך קינדער, ווייל. מען פלעגט האבן אסאך קינדער פארדעם אויך, און אלעמאל געהאט אזוי ווען ס'איז געווען מעגליך. די צווייטע שאלה איז ווען הייבט מען אן צו גיין צו די ארבעט? און יעדער איינער איז אנדערש, אבער בדרך כלל מען זאגט אזוי, ס'שטייט אין די משנה, משנה איז וואס מען רופט אן די תלמוד, די אבער די אנהייב איז א משנה אין פרקי אבות, און די משנה זאגט בן שמונה עשרה לחופה בן עשרים לרדוף, אז א מענטש וואס איז אכצען יאר דארף חתונה האבן, און א מענטש וואס איז 20 יאר אלט דארף מען נאכלויפן, וואס לויפט מען נאך? מען לויפט נאך פרנסה, מען גייט מען דארף גיין צו די ארבעט. סאו די צוויי יאר ביים חסידישע אידן מען פלעגט אויב ס'איז מעגליך צו חתונה האבן ווי פרי אפילו אמאל ביים זיבענצן אכצן ניינצן צוואנציג ארום דעמאלט און ביז א יאר צוויי נאך די חתונה פלעגט מען זיצן לערנען אין כולל און נאכדעם גייט מען צו ארבעט סאו אבער אמאל א מענטש קען זיין אפילו פאר די חתונה זאל אנהייבן די ארבעט, אמאל א מענטש קען בלייבן אין כולל נאך אפאר יאר ווייל ער וויל ווערן א דיין א רב, און דאס זאל זיין זיין פרנסה איז צו זיין א דיין א רב, א סופר, א שוחט, וואס, און ער דארף זיצן מער לערנען אין כולל, און דאס זאל זיין זיין פרנסה, דאס זאל זיין זיין ארבעט. ביים ליטווישע אידן האבן מען א מושג צו זיצן און לערנען די גאנצע לעבן ווי לאנג מען קען, אבער ביים חסידישע אידן ס'מער אז מען זאל האבן א פרנסה, און אויב א מענטש גייט זיין א באלעבאס, ער קען אנהייבן נאך די חתונה. לערנען אין כולל א יאר צוויי עס זאל אנהייבן עס זאל זיין א סגולה עס זאל בלייבן דאך הייליג אין לעבן אפילו ער גייט ארויס אין די גאס צו זיין אז אויב ער גייט גלייך אין גאס איז אביסל שווער אבער מען הייבט אן ערליך זאל מען זיין אן ערליכע באלעבאס ווען מען גייט צו די ארבעט. ביי די ליטווישע אידן ס'איז דא מער וואס זיצן לערנען א גאנצע לעבן, ביים חסידישע אידן אמאל ס'איז מער, בפרט אין ארץ ישראל, ווייל אין ארץ ישראל ס'איז שווער צו גיין ארבעטן אויב מען גייט נישט אין מיליטער, מען לאזט נישט אלעמאל גיין צו ארבעט, וועגן דאס פלעגן מער חרדישע אידן אין ארץ ישראל זיצן לערנען. אבער ס'איז דא פארשידענע פארשידענע וועגן, אבער בדרך כלל א חסידישע איד הייבט אן גיין צו די ארבעט ביים צוואנציג יאר, אפילו אפילו ער איז נאכנישט חתונה געהאט זאל אים ער זאל אויך גיין צו די ארבעט, אבער אמאל ס'איז שווער צו טרעפן א שידוך אזוי וואס איז נישט אזא גוטע זאך אבער אבער אזוי איז עס, און אבער דאס איז בדרך כלל א יאר צוויי נאך די חתונה גייט מען צו די ארבעט, די זאך איז אסאך חסידישע אידן פלעגן נישט גיין אין קאלעדזש, ס'איז מען טרעפט אנדערע ארבעט וואס מען דארף נישט גיין אין קאלעדזש, מען מאכט א אייגענע געשעפט, אדער ס'איז דא אסאך וואס זענען באס דרייווערס, פלאמערס, פארשידענע זאכן, און אמאל גייט מען אויך אין קאלעדזש, בפרט אויב מען גייט צו ערליכע קאלעדזש אזוי ווי טורא קאלעדזש און אנדערע גייט מען אויך גיין, און טאמער מען גייט אין קאלעדזש אסאך מאל ווארט מען ביז מיר זענען שוין חתונה געהאט ווייל ס'איז אמאל גרינגער און מען זאל נישט אריינפאלן אין די יצר הרע נאכנישט חתונה געהאט מען איז נאך א בחור סאו אזוי ס'איז דא אזעלכע זאך אויך אהא סאו דאס איז די ענטפער צו די צוויי קשיות די ערשטע ענטפער איז מען גייט מען האט אסאך קינדער ווייל ס'איז א מצוה צו האבן אסאך קינדער, דאס איז א רעליגיעזישע געזעץ צו האבן אסאך קינדער, און די צווייטע זאך איז ווען גייט מען צו די ארבעט, ביים די מענער גייט ביים צוואנציג יאר, די מיידלעך פלעגן גיין אפילו פריער צו די ארבעט אמאל, קען זיין ביים זעכציג יאר זיבעציג יאר. זעכצן יאר זיבעצן יאר אמאל זאל גיין פריער, ס'איז דא פארשידענע פארשידענע זאכן, אקעי שקויעך, כ'בעט מחילה ס'איז געווען א זייער לאנגע ווידיאו, א גוטן טאג, און ס'איז באלד שבת, א גוט שבת, אבער כ'האף מ'זאל נישט זען דעם קליפ ביז נאך שבת, פיין, בפרט אין ארץ ישראל ס'איז שוין שבת דא. אלרייט פיין, א גוטן, און קוד לייק שעיר און סובסקרייב אויך, א גוטן ברכה והצלחה.